Maun-alin doben sira mak ha'u hadomi. Nu'udar ita hamutuk ho mundu hodi selebra Semana Mundiál fó Susubeen Inan ba Tinan 2025, ha'u hakarak uza momentu espesiál ida-ne'e hodi fahe mensajen enkorajamentu, reflesaun no unidade nian. Tema ba tinan ida-ne'e mak prioritiza susubeen inan, kria sistema apoiu sustentável. Ne'e hotu konvida ita atu rekoñese no hametin apoiu ne'ebé inan sira presiza atu hala'o responsabilidade ida ne'ebé sagradu liu iha ita ema ninia moris. Ne'e mak tau matan ba sira-nia oan liuhusi fó susubeen inan nian. Fó susubeen inan la'ós de'it hahalok biolójiku ida. Ida-ne'e espirituál. Ida-ne'e mak sinál domin, kompaixaun no sakrifísiu nian ida. Ida-ne'e mós reflete karakter nutritiva Maromak nian, ne'ebé fornese no proteje. Iha ita-nia tradisaun fiar nian, hahalok inan nian ida ne'ebé fó susu ba nia oan la'ós de'it hetan respeitu, ida-ne'e hetan onra nu'udar bensaun no direitu ida labarik nian ida. Tanba ne'e, nu'udar relijiozu no iha komunitáriu nia laran, no nu'udar membru sosiedade ida nian, ita hotu hetan misaun atu ko'alia sai no halo advokasia ba polítiku sira ne'ebé amigavel ba família, ne'ebé proteje direitu inan sira-nian atu fó susubeen inan nian, tantu iha públiku no mós iha servisu fatin. Oferese orientasaun no enkorajamentu ne'ebé mak kmaan ba família sira, liuliu inan joven sira, atu nune'e sira sente hetan apoiu no la hetan julgamentu. Hanorin mós ita-nia komunidade sira, liuliu foin-sa'e sira, kona-ba saúde kle'an no valór espirituál sira kona-ba susubeen inan nian, ne'ebé hatutan husi ita-nia beiala sira, no reflete mós iha ita-nia hanoin sagradu sira. Ita keta haluha, bainhira ita apoiu inan sira, ita kumpre Maromak nia ukun-fuan atu proteje moris, atu hadomi malu, no tau matan ba sira ne'ebé vulneravel liu entre ita ho ita-nia oan sira. Ba inan sira hotu iha nasaun tomak, ha'u hato'o ha'u-nia agradesimentu kle'an no orasaun ho sinseridade. Karik ita-boot sente apresiadu, respeitadu no hetan apoiu iha ita-boot nia papél sagradu. Atu ita-boot no ita hotu, hamutuk ho ita-nia oan sira, sempre iha Maromak ninia kuidadu domin nia laran. Mai ita la'o hamutuk ho fiar no unidade, no atu Nai nia kbiit haraik bensaun ba ita-nia esforsu sira atu haburas iha Timor-Leste ho karakter ida ne'ebé saudavel, kompaixaun liu, no hatuur an iha baze espirituál. Obrigadu barak, Maromak nia bensaun tun ba ita hotu.